Чернобыльти атом электростанцийӗнче 35 ҫул каялла пулнӑ авари этемлӗх историйӗнче хальхи технологипе ҫыхӑннӑ чи хӑрушӑ инкек шутланать. Реактор сирпӗннӗ хыҫҫӑнхи пушара сӳнтерме тата радиаци юлашкине пӗтерме 100 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. 1986 ҫулхи ака уйӑхӗн 26-мӗшӗ чылай ҫыннӑн пурнӑҫне ӗмӗрлӗхе улӑштарнӑ. Ҫак кун ҫурҫӗр иртни пӗр сехет те 23 минутра Чернобыль хулинчи атом станцийӗн тӑваттӑмӗш энергоблокӑн реакторӗ сирпӗнсе ҫунма тытӑннӑ. Чӑваш Енрен инкеке пӗтерме тӑватӑ ҫулта пурӗ 2000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Паянччен вӗсенчен ҫурри те пурӑнса ҫитеймен. Кашни ҫул ҫак кун Раҫҫейре Астӑвӑм кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Аварие хирӗҫ кӗрешсе пуҫ хунисене асӑнса тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Ку хутӗнче Чернобыльте пулнӑ ветерансем наци музейӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле ҫӑлавҫӑсем, ҫар ҫыннисем. Ҫак саккӑрмӗш ҫулта илсе карӗҫ. Служить турӑм вара ҫемек тӑватӑ уйӑх ҫурӑ служить тунӑ. Чернобыльте? Хам ирӗкпе несмен ҫынсем кайӗҫ те каймалли мен укҫашӑн кайман. Унта эпир мӗн тунӑ станцинче пулнӑ эпир. Бетонер туса, главный, урай. Пӗр кун ҫӗрле. Станцинче прям атомный станцинче-и? Аха, станцинчех. Третьинче те пулнӑ, четвертинче те пулнӑ. Виталий Тры, сӑмахран, Афганистан вӑрҫинчен таврӑннӑ-таврӑнман 1986 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Чернобыль хулине лекет. Унта инженер-строительсем кирлӗ пулнӑран ӑна отпуска ямасӑрах тӳрех ӑсатаҫҫӗ. Авари вырӑнне вертолетпа вӗҫсе ҫӳлтен хак панӑ хыҫҫӑн офицера оперативлӑ ушкӑнпа юлма приказ параҫҫӗ. Ун чухне вӗсем ҫывӑхри ҫар чаҫӗсене сиенлӗ вырӑнтан кӑларассипе ӗҫленӗ. Радиацирен сыхланма тӑрӑшнӑ пулин те вӑл хӑйӗн пирки аса илтерсех тӑрать. Ветерансем хушшинче чӗре, вар-хырӑм чирӗсемпе аптӑракан нумай. Ҫакна шута илсе чернобылецсен социаллӑ ыйтӑвӗсене татса парасси тӗп вырӑна тухать. Хальхи вӑхӑтра ӗҫ министерствипе социаллӑ пулӑшу пама пӗрмаях хатӗр программа кӗртнӗ, вӗсене реабилитаци енӗпе больницӑсене тата урӑхла йышши санаторисене путевкӑсем параҫҫӗ. Тӗлпулура пӗрлешӳри хастарсене палӑртрӗҫ. Вӗсене астӑвӑм медалӗсемпе наградӑларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.